balikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 8:35 in the morning. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Visit the Emulier official website, www.emulier.com, for more details. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges.
Unan sa tinampo ngamin no matindi Presa ng iliga Kaiba buong lingkunada Amigo, amiga Makinag ba kita Siglo sa kukurang pa Tradisyon ta na maugma Ako, ika, kita, sira Sa tinagpuon, iba-ibang dara Mus na kita, tinagpana Utulo ka, pagkailiga Pupunta to hanggang luwan Sasalamat kita, buhay na Mus na kita, tinagpana Ipamalas sa kaorganisan Uunluan sa kitaman Arriba, iliga, arriba, iliga, arriba! Oh! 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 February 11 kada taon Naming simbot sa preparasyon Iba-ibang estilo, kanya-kanyang produkto Parada sa kareta, may jurets at banda Isang sa naobjeto, pinagba itrayupo Isa na maida, tradisyong kumpaya ba Tuturo ipandalos para at kumpait ba Magkaisad po kita para sa syudad kailiga Sa tagoy karway ka, tugod sila namin kita Itulo ang suporta, arriba iliga Parehas lamunan Agawan sa singkamas Oo, nakakamiss ka Kaagawan kong namas Tukat ka, bisikleta Rush o nangaskas na Oo, inabot na Magagayon nararaga Parada sa tinamo Medyo rex na buong paso Oh, nakakamiss na Batun mo tirik-tirik na Tayo na sira Hala, bira! Bira pasma! Iba itong Pumudi! Ulatan! Arriba! Iriga, mus na kita pinapana Pupulo ka na kailiga Pupunta to hanggang luwan Sasalamat kita buhay na Mus na kita pinapana Ipamalas sa kaorganisan Uunluan sa kitaman Arriba, iriga, arriba Mus na kita pinapana Pupulo ka na kailiga Pupunta to hanggang luwan Sasalamat kita buwanan Mus na kita pinagbanan Ipamalas sa kaorganisan Uunluan sa kitaman Arriba iliga, arriba iliga, arriba iliga, arriba! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond Bagong gumagabloom Charm Fat-Bond Gamit ay may bangon sa libong bulaklak Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Bond Bagong gumagabloom Charm Fat-Bond Gamit ay may bangon sa libong bulaklak Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging
hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Time check atol sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome sa ito pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngonyanin Sabado. Pizza 5 kan or pizza 4 kan bulan na Enero taon 2023.
Mairiban ang kita about 11 o'clock or 10 o'clock in the morning. Kapag ulay kan mga napapanood na tema ngunyan aldaw, pagresibin in report ali sa luwas. Nangurog ng dyan pala na sa sarong mall sa Iriga, gigibuhon ang Arriba Rabbit Festival. Pre-test sa mga dishes or manlalain na mga giso kana karning kuneho. Mag-drop by daw kita, Sir James, na magnamit. Makita ka itong adobado sa gutang kuneho, ano? Saka sisig, adobo sa tauyo, prito, asin kung anong pang mga giso kayan, kalderita, papaitan. At diba, marayang kita kan sa ito yung mga kamatian. Dahil bulong da pala ng karning kuneho sa mga kailangan, lalo na sa kanser. Katakod po yan kan sa tuya pong selebrasyon na gigibuhon kan Tinagba Festival. Balik sa Bulkart, balik sa traditional na selebrasyon. Bidaan mga karabaw. Sana sa mga hiltima ng karabaw po ani parada ta, ano, ha? Tapos may disenyo, may mga Bulkart. Sindaan bida sa kan mga pangatang na mga produktong agrikultura kan sa ito yung mga parauma. Gigibo ng simple, colorful, meaningful, tipid. Gastos kan lokal na gobyerno may kasabay pang social services. Serbisyo publiko, mga medical mission, asin iba pang mga activities na sa ito pong suportaran. Mga taga-Iriga, magdalan, magbali, mag-participate, mag-ugma sa tuya pong Tinagba Festival. Sikat na sikat, bako lang sa Bicol, kundi sa Pilipinas, maging sa ibang nasyon. May mga foreigner na nga kita, mga balikbayan, nagpareserba na pala ng tukawan. Na madaralan man po. Para may ipang iri-istorya lamang na magayon na pala niya ang selebrasyon kan Tinagba Festival sa Iriga at ibinalik na sa Bulkart ang aktibidades ang parade na very colorful and meaningful. May mga street dancing competition. So mga tugang niya tong IPs ma-participate. Sana ikaw kitang mahiling dyan na sawa sa kakabalang na burubaktot ninda no ta sarapin sa mga kadagdag ning atraksyon. Saka may mga foreigner baka mag-arabutan ng mga ma-document po kayan. At is mas lalong maugma. Ang may mga opisyal na nakasakay man sa Bulkart, mag-ready man kamong ikasibuwag lamang ng mga candies. Kwarta, candies. Mga puto. Bako lang pong itlog na, makulog, matamaan kan na linabunan na itlog. Kundi kun magdonar man baganing mga itlog yung gaiti poultry farm, di mas maray na. Pakadul-kadulon yan. Tapos yung ibaratikal sa mga madalang tangari, igwa lamang ka-snack. Saka mga cupcakes, di ba, Mayor Rex Oliva? Tapos si Mayor Rex Oliva da, masakay man sa Bulkart. Saka ang mga membros kan sangguni ang panlonsod gayod sa pahinginot ni Vice Mayor Itchil de Maywan. O sana, bako lang dulce, cracker, ang isibuwagta sa mga taong nagdadaralan para igwa lamang manguya-nguya, no? Sana igwang cupcake. Igwang juice. Magastos nga yung Joey. Inatang nga, nagtitipid nga kita. Ika talaga nga Joey. At nagtitipid nga yung sudad yan ni Iriga. Pagpapara pagastuson mo man. Uy, tipid po kita compare sa previous administration. Kung pirang milyon ang pigagarastos, lalo na sa mga artista. Kita igwamang kitang artista ng mga sikat na invited ngo niyan sa administrasyon ni Mayor Rex. Pero very limited ang talent fee na pwedeng itao sa inda. Bakong araw kan mga nakaaging panahon na mga artistang pigbabayararan, kadarakula kan mga talent fee.
Okay, pasalamatan ko man ang samoyang katuwang na mga sponsor sa samoyang gigibo na live coverage kan Tinagba Festival sa siyudad kan Iriga. Nangurog na ang pinaka-main event sa Pebrero 11. Parada nin mga damulag, bull cart, mga produktong agrikultura na yaatang ki Inang Lourdes, kasabay kan sa iyang kapiyastahan. Pasasalamat kan mga paraoma sa first harvest ninda na sana maging abundant lalo ang maging mga ani sa mga masunod na mga bulan. Salamat po sa samoyang minor and major sponsor. Ang sa matuya pong mga minor sponsor, yan dyan si Engineer Josephine Jacob, Municipal Assessor Canaboa, Camarinesur, Hillside Construction and Supply Incorporated, Makukasan, Miguel Iriga City, sa diri ninda Mr. and Mrs. Proylan Abuniti and family, and Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Mr. Arnel and Mrs. Helen Tan and family, Makukayan sa Highway 1, San Miguel Iriga City. Si Honorable Billy Bukid and family, top-notcher councilor, kan Bato Camarines Sur. Si Honorable Ami Oleya and family, punong barangay, kan San Juan, Iriga City. Si Honorable Edsel S. Dimewat and family, Vice Mayor of Iriga City. Si Honorable Marvic Dumagsang and family, ABC President of Naboa Camarines Sur. Si Mrs. Yolanda M. De Lima and family, Secretary to the Sangguniang Panlungsod of Iriga City. Si Jesselyn Nyerba Regalado of San Diego, California, USA. Si Honorable Vic Sumpay Ramos and family, Vice Mayor of Bato Camarines Sur. Si Remampuan Rinconada Memorial Park, located at Barangay Dolorosa, Naboa Camarines Sur. Si Remampuan Pineit Marketing, owned and managed by Mr. and Mrs. Don Colarina and family, located at San Francisco, Iriga City. Si Remampo, si Mrs. Nancy Robles Oxiano, local civil registrar of Iriga City. And Sayon Castiel Hotel and Reception Hall, care of Honorable Councilor Milnan Daday Robles Moralio and family of Iriga City. Good morning kay Brad and kay Sister Milet Robles Moralio kan Masuso Spring Resort kan siyudad nin Iriga. Salamat sa Indo. Sa yung mga major sponsor yaon man po digdi. An sa mo yung pagpasalamat sa New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling and Dr. Ray Francis Villanueva Tanchuling, Hospital Administrator, located at Highway 1, San Jose, Iriga City. Siringman po ang Iriga Metal Forming Incorporated, located at Highway 1, San Jose, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Edwin Tanchado and family. You can contact at telephone number 054-299-8595. Siringman po ang samoyang pagpapasalamat pa sa samoyang major sponsor ang EA Easy Construction and Supply, AC Saber Smart, Andalis Fuel Shop, Andalis Enterprises, owned and managed by the sibling or by the Andalis siblings, located at San Agustin, Iriga City. Good morning man kay Director Engineer Steve Andalis. Thank you, Engineer, Director. Sharing man kay former GM Edith Andalis of Iriga City. Sa Indo po, Diyos mabalos na maray sa Indo pong suporta sa RP and DCKI sa pag-sponsor sa samoyang station na mataokan Blow by Blow account sa gigibo niya tong live coverage sa paaboto na Tinagba Festival, lalo na sa February 11 ang pinaka-main event. A million thanks po. Mabuhay po kita, kabos. God bless us all.
3 minutes before 9 o'clock in the morning, itry ko daw na maapodan po si Vice Mayor Vic Ramos. Bakit ma-interview ta lamang? I-update ta lamang, Vice, ang mga taga-siton na Bato Camarines Sur sa mga kalakawan, kan sanggunian, activities, performance, and other accomplishments. And ini pong ano man ang mga tirada na naman kanini ano ni Junjun na Sorillan sa endong mayor dyan. Karoday ko na pupunta ka, daw. Try ko daw again. Okay, sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May have many more birthdays to come. Sa mga out of coverage area si Vice Mayor, ha. Out of coverage area. Oy, kumusta na ka mo dyan, Lip? Sir Manding and Johnny. Yaman man si Johnny Bravo, mapashare dasin na dyan sa Arriba Rabbit Festival. Oy, taong kaya baga kita ngon yan yung mga kuniyo, ano mga tuga? Ang kuniyo mahal. Kung mabakal kita kaniyong pag-ataman ta, kaya sana ipagpadagos ni Governor Luigi Villaferte and asin Congressman Mix Villaferte ang pananao po nin mag-aragom na rabbit para sa mga farmers ta na gusto man na makaano ta ining first Arriba Rabbit Festival na ni dahil taaram kung mananaosin daning mga mag-aragom dyan na rabbit. Ako nga ni gusto ko man na mag-atama ning rabbit, magdakul. Mahal pala ni kung ipapabakal mo. Mahal. Tapos, ang pambawag sa naman kahit kayo, mga duot. Pero mahal ang karni palang kayo ni. Ay, madali niya ako kita kanina magyaman dahil sa rabbit. Tamang-tama pati. Taon kita ngon yan yung mga kuniyo, taon yung mga rabbit. Pangyayari, ano ha? Oy, ano lamang, Lip? Nagpupuna dyan na magluto ng mga malalay na klaseng potahe kan kuniho. Dahil pagka talaga yung nakanamit ka yan, masiramdaan papaitan kan kuniho. Garuman sa nadaa apdo kan kanding kapait. Tapos ining mas masiram pada sa karning manok or urig or baka ang karni kaning adobo sa gota. Adobo sa tawyo, kalderita, prito. Ano pa daw ang mga luto? Pwede man yan gibon apritada. Pwede man yan gibon na, ano ni, itong inapod na, itong pinapatos nga ni, sir, sa roll. Anong putahe yan? Iba man itong minudo. Anong apod ka yan? Imbutido, pwede man yan na gibon na imbutido kayo, ano daw mga klase dyan, Lip? Istorya daw ko, baka ayaw na ka mo dyan. Magtaga-interview ka daw. Ni na mga partisipante, as in mga nag-aataman po ni na rabbit, ano ang pinaka-purpose? Garo seminar ini, papretest ini, matokdo kung paano pag-ataman ng mga rabbit. Rabbit na mainit. Masarap kahit kaya na miskin mga aki baga, pwede man mag-atamang kaning rabbit na mabuot ini, dahil nangangag, dahil nang tatakaba kung araw kang ido, ikos, na inaataman ta, kung mapasalan ta, baka kita takabun pa.
Gwa nga ni, kung bistadong nagayong-gayo ng ido. Nagayong-gayo na kanlalagong kan ido. Pati nga ni, ako, pag nahiling ko, itong idong ito, na pagkador dakula, nag-ugma ng pagparailingon ang lalawgon, maamuhon. Kuita yan pala mga tugang nag-iisog na. Amakon mong sa pamilya kan na nag-aataman sa iya, tinatarakab niya. Duwang aki ka, natakab na. So ama, natakab pa. Kaya marenganing, ikaw man inapod na anong apod kayo, anti-rabies vaccine. Pero nasibot man ta, masakit baga. Ang taong natatakab ni na ido, delikado, peligro sa buhay. Pero ang kuniyo palan, dawa mga aking gustong mag-ataman kayan, ligtas. Dai pala niya ng tatakab o nangangagat. Kaya magayon talaga kaniyo paano daw kita kani makaayat sa Kaya ang pag-asa ta si Kong Mig sa kasi Governor Luigi Villaferte takadakol na digdi yung may mga rabbit farming na dakol na ang ataman ninda, ribo-ribo na. Ano daw kung pakyawo na yan na bakalong kan sa tuyang goberno. Magi ni Mayor Rex na Oliva, kung may boro budget kitang surusubra, matagamaan lamang kisera mga 1 million. Napakyawon ta na ang mga rabbit sa mga sa mga taga-irigatang mahilig kayo na mag-atama. Tay panautan na sa gusto mo na mag-atama ng rabbit, libre, mag-agom. Di ba? Kadakulon, tangarig maging party pa kan livelihood project kan syudad, asin kan probinsya, asin ni Kong Migs, Villaferte. Tagadakol may interesado, kaya lang masakit po magpuuntaan, mag-agumpasan ng rabbit, diba? At mga 20 mil mo, kulang pa dyan, napuhunan. Pero madali yan magdakol, ang mga rabbit, di ko pala na-interview si Roy na Nadal. Tayo ni Saro, ini sa organizer ka yan, saka Saro sa dakulang farm na rabbit farm digi sa Iriga. Kung an rabbit pag nag-uugmon kung pira-pira. Bakong arog kan urig mga tugang na dawa 14 urig, pag nag-ugbo ng urig, kadakol. Kaya gusto tang maaramang kung pira ang pinaka-maximum, minimum na pinag-uugbon kan rabbit. Saka kung pirang bulan bago naman siya masunda na mag-ugbon. Tangarig makwintata kung sa sarong taon, pirang ribuan sa tuyang magiging ganansya sa pag-atama ng kuneho. Pwede mo yan ipabakal, mga saradit pa lang, pwede mo nang ipabakal. Lalo na kung darakulao na, kakarniho na, saka ipapanira na. Garo palan ang kuneho mga tugang, ang rabbit, pag kakarni naman, pag binubuno, garo pagong. Nagluluha pala niya na nakahiling sa emo. Habang ginugulgulan mo siya. Maghirak pala niya ako, garo pagong nagluluha. Kaya lang, pira daw niya ako ang inuugbon kang kuneho. Asin kung pirang bulan na susundan, bago na naman sila mag-ugbon. Tangarig makwintata, ang kapital sa namang kengked, mabakal sa nakita ng mga kangkong, ugbos kamote, kung ano pang mga dahon. Dahil manggay dyan nagkakaning feed. O di makakatipid na kita. Serbi pang panira, serbi pang pirak. Pag nagdakol, ibinta mo ng ibinta, porta na. Kung mayo ka pang panira, gulgulan mo na yan kuneho mo, di may panira ka na. Adobado sa gota o kung dayaman, adobado sa tawyo. Parehas man yung katong programa ni Kong Mig sa ni Kong Luigi na nananaobagasin daning 7 itik gedto. 3 itik na lalaki, garo 4 o 2 itik na lalaki o 5 itik na babae sa mga paraumata. May mga nag-aarasinso na dahil lang po sa pagkatama ng itik, mga tugang. Tano, ang sugok pwede mong ibenta sa market, kwarta na. Ang sugok pag ginibo mong maalat or balot, another kwarta. Subad ka susubad, di ba? Pag ang 7 mong mga itik, nag-1,000, may serbi ka ng panira. Takadakol-dakol na lang, manday ka dyan maggulgul na panira. O, adobo,
itik masiram. O, nagraya na kan mga araw kaning livelihood program, mga tugang. Tinutokdoan kita na magkaigwa ng itik farming saka rabbit farming kan sa tuyang mga opisyal kang gobyerno. One request ta kay Mayor Rex, kung may paagi kitang gibuhon, at least mag-budget kita sa tabang kan sanggun ang panlungsod kan Iriga sa pamamayo ni Vice Mayor Itzel Limaywat. Mga 1 million ang itagamata para sa pambakal po nin mga rabbit. Mag-aragom na rabbit na ipanauta sa mga taga-Iriga na gusto pong magataman, as in may interest magataman ng mga rabbit. Dagdag yan sa livelihood program. Tama yan ta, nagtipid na lang kita sa paggastos ta sa Tinagba Festival. Di sina itipid ta, ibakal ta na. Ibakal ta na po ng mga rabbit. Pakyawon ta ng mga rabbit digdi. Diyan karoy na nadal. Oh. Pero Roy, pag binintan ka, ay pag nabintan ka man kan mga rabbit mo, temang kami sa RPN. Mag-agom na rabbit, tapig para plugging ko. Magkataman man ako. Agad na mga tugang, tamahanap buhay daw muna kita ka Sir Jay. Puro busan ta nang hanap buhay ta dyan. Ang Radyo Ronda Iriga, DZKI, nakikisumaro sa Tinagba Festival 2023 bilang pasasalamat sa mga biyayang nakamtan. Uya ang mga individual, grupo, kaibahan ang mga sponsor sa gigibuhon na radio coverage. Yolanda M. De Lima, Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Iriga City. Jesseline Mierva Regalado, San Diego, California, USA. Hillside Construction Supply Incorporated, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Froilan Abonite and Family. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Helen Tan. Honorable Marivic Dumagzang and Family. ABC President Nabwa, Camarines Sur. Honorable Ami Olaya and Family. Punong Barangay, San Juan, Iriga City. Engineer Josephine S. Jacob, Municipal Assessor, LGU Nabwa, Camarines Sur. Honorable Edsel Dimaewat and Family. Vice Mayor, Iriga City. Honorable Billy Buki, Top Notcher Councilor, Batoka, Camarines Sur. Honorable Vic Ramos and Family, Vice Mayor, Batoka, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Finet Marketing, owned and managed by Mr. and Mrs. Don Cularina and Family, located at San Francisco, Iriga City. Buot man yamong pasalamatan ang mga major sponsors: Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Telephone number 054-299-8595. Owned and managed by Edwin Tantiado. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon V. Tanchuling and Dr. Ray Francis V. Tanchuling. Hospital Administrator, located at Highway 1, San Jose, Iriga City. Sa Indupuga Boss, Dios Mabalos. Kidney Care Time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach.
Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Radyo Ronda Iriga DZKI nakikisumaro sa Tinagba Festival 2023 bilang pasasalamat sa mga biyayang nakamtan. Uya ang mga individual, grupo, kaibahan ang mga sponsor sa gigibuhon na radio coverage. Yolanda M. De Lima, Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Iriga City. Jesseline Nierva Regalado, San Diego, California, USA. Hillside Construction Supply Incorporated, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Froilan Abonite and family. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Mr. Helen Tan. Honorable Marivic Dumagzang and family. ABC President Nabwa, Camarines Sur. Honorable Ami Olaya and family. Punong Barangay, San Juan, Iriga City. Engineer Josephine S. Jacob, Municipal Assessor, LGU Nabwa, Camarines Sur. Honorable Edsel Dimewat and family. Vice Mayor, Iriga City. Honorable Billy Buki, Tatnacher Councilor, Batoka, Camarines Sur. Honorable Vic Ramos and family. Vice Mayor, Batoka, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Finet Marketing, owned and managed by Mr. and Mrs. Don Cularina and family, located at San Francisco, Iriga City. Buot manyamong pasalamat
Kalibutan ang mga major sponsors. Iriga Betal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Telephone number 054-299-8595. On in Monies by Edwin Tantiado. New Villanueva Tanchuling Hospital. On in Monies by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon V. Tanchuling and Dr. Ray Francis V. Tanchuling. Hospital Administrator located at Highway 1, San Jose, Iriga City. Sa Indapuga Boss, Diyos Mabalos. Tatanggap ng package sa ML Moves by M. Luwelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. M. Luwelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Binawan to gang, balik kita sa Toya pong programa. Naggato, toro tagiti na naman baga po ang sa toyang panahon. Amo di ang makapasisipon na mga panahon na ini. At nagbutuan ng aring araw, nagtagiti na naman. Mapagal sa mga para laba, sa mga para sablay, kan mga linabahan. Pakaluwas mo, bigla mong yaralaw kang sinablay mo ta. Bigla na naman ang nagbulos ang tagiti. Oran. Oy, sa mga para ataman maning uri, good morning. Sa mga para ataman ning manok, mga poultry farm. Sana pabarato naman nindo ang presyo kang itlog. Saka ang presyo kang karning bakti. Sa mga para tindaman nin karning baka, sa dayman nin dumaloan po nin karning damulag. Tabaka mabaghat ang mga misis na bagong mangaki. Na gusto man kan mga mister nindang pahigupon kan bulalo. Or karning baka. Na pagnalo, anya ning karning damulag. Baghat ang kaluluwasan kan mga misis na bagong mga raki. Dahita po, gibuho naman daya, di ba? Pero naman sa baday ng dadaya, salamat. Umaumi ka mo. Pero sa mga ibang madaya-daya dyan, pumurupundo na ka mo ta. Isumbong ta ka mo ki mayor ninyo niya. Na madaya ngayon na para tindaning karning baka tamayalong damula. Uy, sa Japan, ang karning kabayo, hilaw na kinakakan. Lalo na kan mga atleta ta, pampakusog dahil eh. Ako garo may kalukuhan mga gadya ko. Ito yung nga Joey. Iba nga duman sa mo sa Japan. Ako dahil ko kayo makakang karning hilaw na kabayo, padi, ika. Daw ika gayo, dahil mo kaya yan, ano? Pwede man. Pero kung totoo dahil, sa mga atleta dahil, duman, kinakakan ng karning kabayo, hilaw, pambira nga niya ako. Pwede kayo, dila-dila lang ang mangyari. Dahil ko yan naaamilon, padi. Masakit na. Diba, dyan ako kita ganyan magpilik-pilik. Kahit dahil nga, Joey. Ang mga Japanese nga nga, kinakakan hilaw, ang karning kabayo. Miski nga nga hilaw na sira, kinakakaninda. Ay baka niya ako ito man inaapod na kinikilaw. Kinilaw. Yan nga mga hilig kang Japanese. Magprobar daw niya ako digdi sa Pilipinas. Mahanap akong Japanese restaurant. Na-orderong ko daw niya ako talaga yan. Mag-ready ka na ngayong mga 10,000. Tan-experience ako ngayon sa Japanese restaurant sa Manila kan panahon. Tulo lang nga ngayon kami, nagkakang kami ng Banggi sa sarong Japanese restaurant sa Manila. Ang in-order mi ngayon, karo katumbas lang ngayon ng 2 takad na bagas para sa dakol lang nga ngayon ito para sa 3 ka tao. Tapos tigsararo ngayon garo pritos na sira. Saka garo ngayon katumbas nin
pagluto ning sarong supot na kat nga saka drinks ay tinabot ngayong lampas sa garo 12,000 ang binayadan mi. Ay nagkahisos-hisos nga kami. Kamahal pala nga kading Japanese restaurant sa Adi Manila. Otorado nga pakwinta daw kaya nga tabaka. Napasala man nga ng kahira man nga ini. Otro na namang kwinta. Tama po talaga nga sir. Tama po anya yung kwintada. More than 12,000 po anyang babayaran nyo. Isus nga. Dahil kita mauro otro di sa Japanese restaurant nga ini. Takamahal pala nga yan. Pambira no para arog kayo sa emong kinahon. Pag naglaog ka talaga sa mga sikat man na restaurant, garoan ambience ang pigbabayaran bako na sa pig order mo. Mga togang, garo doang simana na ang nakalipas. Asin garo baga nalingawan na ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda. An sa iyang dapat na mga pasabog. Ano, tasabi ka ni garo may mga pasabog man siya o pasali man. Sinabi niya, saro-sarong ipapaapod sa Kongreso ang 7 kartel na nasa likod subot kan onion smuggling as in hoarding sa Pilipinas. Ang sibuyas po baga haros na kig ang mga Pilipino kan presyo ka ini na nag-abot sa 600 pesos labi kada kilo. Itong pulang sibuyas pa lang yan, mas lalo na gayud itong puti na masirami halo sa mga beef steak. Big steak ba yan o beef steak? Na masira mo na maray ang puting sibuyas dyan sa gisong iyan. Baka mas mahal pa nga itong puting sibuyas. Sa itong pulang sibuyas, nagmahal-mahal ang presyo. Medyo nagbara-bara tungo niya ng mga panahon na yun. Karo lampas na sana sa 300 pesos ang kada kilo. Mga 360 yan. Ining mga tinaramaan po kan lintik na kartel na ini. Ang dahilan, kausa kan pag-ulanto, kan presyo kan sa tuyang sibuyas. Ining mga lokotoy na ini, ining mga nagtatarago kan sa tuyang mga sibuyas. Dangan, dahil sa pagkulang-kulang kan supply sa market, daigla nindang iluluwas, mahal na ang presyo kan kada kilo. Pero sayang katong mga nagkaralapa na mga sibuyas kan sa tuyang mga paratano. Angat kan na legislador si Ripon ang Subic Port na sa rason na yan duman ang 50 containers na naglalaman subuot nin mga sibuyas na tuyong inipit kan mga kartel. Ini mga kartel na mga negosyante ning sibuyas ani badigdiyo ini mga lukutoy nagpapasakit sa mga Pilipino. Sa ikadawang congressional kana hearing na dapat ginibo ka na kaaging Enero 30 na kung saan papangaranan kan Ways and Means Committee ang mga putok na buhong ulo ng kartel. Pirang aldaw bago ang ikadawang hearing. May mga media na nag-interview kay Congressman Salceda. Na kung saan kinumpirmar kan sa iyang mismong mga staff, lalo na itong abogada niya dyan na staff. May mga ipapaputok, ipapasabog na ang mga pangaran ang kongresistang ining Bicolano na mga kartel kan sibuyas. Mantang sagot sa ngunya na Pebrero 4 na kita, Sabado na basang, Mayo pa man po giraray pangaran nin mga hinayupak na dapat na ipasabog, ipaputok na mga pangaran ng mga kartel. Ini man 2nd District Congressman man na ini, kan Bicol na si Congressman Joey Sarti Salceda. Garo na lingaw ka na, Congressman. Ano nang nangyari sa imo? Anong pitsa na kita ngunyan? Sabi mo, Enero, titira dahon mo na. Ipapasabog.
Tangarig magkasurupog ang mga demonyadong iyan na mga kartel na yan kan sibulyas sa Pilipinas. Naging kausa kan pagulan to. Kan sa to yung presyo kan na sibulyas. Kaya sa ibatang mga kababayan nagkaparagal kagugutos nin mga tanlad. Tanlad na sana daw ngayon gamiton ta. Imbis ngayon ning ano ta, sibulyas bakalon ta makatipid-tipid pa. Anong apot dyan? Ano talaga, Congressman Salida? May papaluwas ka o mayo? Magtuga ka, magtaram ka. May pa-aid of legislation ka pang naaraman? Na naapektuhan ka mo? Naapektaran na kuno ang ekonomiya ta? Kaya baad na nalingawan mo lang, papagirumdum misa naman po kang mga Bicolano. Ini pati dahil sa trinlong ini, nagka-relintian na sa tuyang kapasano na gastuson, saka naglangkaw ang mga presyo kay ni bagang arog kay ni nasa ng petrolyo. Dagdag pasakit ka, boss, sa totoo lang. Kaya dapat ang mga legislator ta daw na iburuto itong mayong ugaling marilingawon. Sangon yan po, sa iling niya mo, kaya nagbaba ng presyo kan sibulyas, na may mga nakaralaog ng supply. Pero kan enot na mga pagtaas kan presyo kani nagtrayumpo digdi successful ang mga kartel ng sibulyas. Kaya ano ba? Ang lagay forgive and forget na lang ba? Sana po magkabiristuta po ang mga sibulyas kartel na ini sa Pilipinas na mga daing supog ka mo. Dahil sa ito, pinasakitan nito mga restaurant, mga taong nagluluto. Nagarubaga, ang sibulyas daw pati nakapasiraman sa mga giso. Ini man mga yaon sa Department of Agriculture, ano man daw ginigiribo kayo ninyo? Magin ang mga taga Department of Trade. Magruluwas daw kamo, asin magtarabaho kamo. Burog taki daw nindong mga tag prices ang mga panindang dawa, mga gulay, saka mga rekado, sira, karne sa mga tsindahan, sa mga negosyante, sa mga supermarket. Ralaganan daw yan ng mga tag-price ng arig madaling maaraman. Kung nagbaba o nagtataas ang presyo kan mga panginot na barakalon sa nasyon kan Pilipinas. (9:31 in the morning). Oy mga tugang, sa mga nagraralabangon yan, good morning. Magtagagamit kaya mo kaya itong pamukpok bagang tablang garo malapad na garo kahoy. Para dahil man magkarulugada ng mga muro nindo ka lalabano sa kamo. Minsan ang bitis pwedeng pairalon sa paglaba. Lalo na kung mga tamo, kurtina ang lalabahan, kumakamong mga washing machine. Diyan sa mga diyan sa mga irrigation may nagaralabaman dyan. Diyan nga sa may butawan, agkuman sito naglalaba. Libre na sa tubig, buwilo pang maglaba. May mga tugang, may mga nagkukontrang, mga local recruitment agency sa Pilipinas. Sa planong total deployment ban kan mga overseas Filipino workers sa nasyon kan Kuwait or Kuwait. Nagpahayag nin
Kulatilla. Ining si Senador Rapi Tulfo, Chairman kang Committee on Migrant Workers, hanggang na hindi bumisita rito ang mga opisyal ng gobyerno ng Kuwait, partikular na ang kanilang Ministry of Labor para humingi ng kapatawaran sa pamilya ni Jollibee Ranyara. Ini si Ranyara baga Bicolana ini, taga Banuan kan Pulangi, Albay, na pinaglugusan kan aki kan sa iyang amo na 17 anyos, hubin pa, may sa demonyo na, manyakis na, asin ano na, may sa kuneho naman. Nagbados pati si Jollibee pala, asin sinubsuban ang bangkay kaya ni, buhay na sinubsuban, kawawa eh, grabing sakit ang inagi kani, inagyang kaning kababayan. Kaya dapat buhay ang kinoa, kaya ning aki kan among niya dapat buhay man ang kuno ko anon. Sa hustisyang dapat makamtan kan pamilya. Asin na mga sinda na paiigtingin ang kanilang batas sa mga krimen tulad ng homicide or murder. Sa mga OFW, total deployment ban ang kinakailangan. Itong mga recruitment agency na ngumangawat kumukontra sa deployment ban ng mga OFW sa Kuwait, na paparong tulos daang bata kan mga hinangos kan mga lintik man na ini, na kulang ang pagmalasakit sa mga OFW na sa endang pigpapara recruit, para patrabaho sa ibang bansa na dahil nakasiguro ng mga satanas na pala ng ibang employer kan, pamilya kan na mga OFW ta. Ang sinasabi ninda, manganganib daw lalo yung ating mga kababayan dahil mag-uusbungan ang mga illegal recruiter at human trafficker. Katarantaduan po yan. May batas kita, may ahensya kitang nakakasakop sa mga lintik na yan, lalo na sa mga illegal recruiter as in human trafficker. Dapat yan puron-punong kan sa itong mga autoridad, as in ikurungkon sa kalabuso, ipurungkaan mga payukayan sa mga batbat na rihas, tangarig magkatarauhan, na dahil magparapanluko sa kapwa Pilipino. Tama pa din, James, o mali? Tama ba guys? Tarangko na yan mga iyan, mga buhayang iyan, mga walang hiyang iyan. Dahil hindi aram ang sakripisyo kan mga OFW, lalo na kan mga domestic helper, ginigibong uripon, alila, asin na pigmamaltrato na, piga-abuso pa, sa laman. Ano na tayo, makairak po baga. Lalo raw mahihikayat na umalis ng illegal ang mga gustong magtrabaho sa Kuwait, kahit mapanganib kung magkaroon ng deployment ban. Ano man tugutan niyang kang gobyerno ta? Siyempre dahil. Kundi kung may mga kasabot dyan sa ahensya na nakakasakop kaya, isabay na pong iparangko ang mga lintik na kasabwat, lalo na sa OWA. Diba, Sir James? May OWA ba kita? Office o welfare, ano to? OWA. Di ba may OWA kita? Nakasakop kaya. Ang kasabot dyan, kan mga illegal recruiter, puron-punon man, asin isarabay ng ikunkun, dangan iparangko man ang mga payo. Sa batbat na riyas na bakal, tangaring magkatarauhan, nakawawa ang OFW ta. Pero ang katwiran niyo bulok. Aminin na natin, ang gusto ng mga kontrapelong ito ay tuloy lang ang pangangalakal sa mga OFW, lalo ng mga household worker. Basta pira-pira lang. Iyan ang masakit sa relasyon kung kwarta-kwarta lang talaga. Mula 2005 pa, ganito ang modus operandi ng ilan sa inyo dyan. Kapag hindi pumasa at kulang sa mga dokumento at papeles ang aplikante, rinirefer nyo sa mga kauring illegal recruitment agency. Itong mga illegal recruitment agency ay may mga ahenteng konektado sa mga human trafficker.
na magpapaalis sa mga hindi pumasang aplikante. Nagigibuan nindong pagi, mga lokotoy kamong, mga magagaling kayo sa kawalangian, mga demonyo. Pakupi-kupi pa ang ilan sa inyo sa mga magagarang labi ng hotel. Doon nangyayari po ang abutan ng inyong komisyon for referral, as in referral fee. Pasintabi lang po. Bako man pong gabos, mga lokotoy, as in mga tarantado. Igwa lang pong iba dyan ng mga talagang pastidyo, mga makakapal ang mga mukha. Yung iba manipis at may maayos na serbisyo sa public. Lalo na sa mga OFW natin. Mismong mga nabiktimang OFW na nakauwi na sa bansa, ang mga nagsasabi nito, ito yung mga pumupunta sa mga ahensya at iningunguso man ang iba. Itong mga biktima na to, ang mga nagkikwento na may mapait na karanasan sa kamay ng mga illegal na recruiter at human trafficker na konektado po sa ilang recruitment agency din. Kaya sinda-sindaman sana nagsasarabuatan, mga linti kayo. Mga demonyo. Baka man po lahat demonyo. Yung iba mga anghel. Yan ang kwento po ng mga nagsusumbong sa ibang mga media outlets. Kaya oo nga naman, pag naipatupad ang total deployment ban ng mga FW sa Kuwait o sa iba pang mapanganib na bansa sa Middle East, manganganib din ang kita nitong mga kumokontra na pera ang mukha. Mga mukhang pera. Magsitigil kayo. Ipatupad na ang total deployment ban. Period. Di ba? Kasi kawawa na. Example na to si Jollibee Ranara. Sobrang kastigo ang inabot sa kamot sa aki kan sa iyang employee. Sinasiram-siraman pa, nabado sana. Sinulo pa sa bangka. Sinulo pa sa tao. Ay masakit yan. Dapat pairalon sa bansang Kuwait ang sa indang batas sa mga krimen. Arog kang homicide o murder. Arin mas magabat, homicide o murder? Murder, di ba? Sa mga OFW nating mga kababayan. 10 or 9:40 in the morning. Palagos ka man nagantabay sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Sa mga taga-STL, good morning. Ay, good morning man kay Ma'am Idol Ate Doti Barreta Manse, kan House of Representative, Quezon City, nag-watching. Saro po siya sa magiging sponsor kan sa tuyong live coverage sa Gibona Tinagba Festival coverage kan RPNDCKI. Nag-aapot si ate Doti simbagong ko lang. Oy ate, salamat sa suporta sin pag-watching. Na mabuot na Chief of Staff kan ang probinsyano party list sa Office of the Congress sa Quezon City. Dati po baga, aloy Chief of Staff sa tuyang idol na si Ate Doti Barreta Mansi sa opisina ni Congressman Sal Portono and Congresswoman Jocelyn Portono. Kaya dakulan po siyang natatabangan ng mga taga-Rinconada area. Ngunyan, natatabangan niya man po sa pagikan ang probinsyano party list sa tuyang rehiyon, Bicol. Asin iba pa. Kaya si Ate Doti, paggayaon ang mga kababayan ta, lalo na ang ibang midyang mga Bicolano, Pirming nagkukortisikol kay Ate Doti Barreta Mansi, nangungumusta, kasi nagpapabala ng pamasahe.
Dahil saro ni sa nagbuot ng mga ano ni, saro ni sa kababayan tang nagbuot na si Ate Doti Barita Amansi. Good morning sir, Idol Joey, and to all the listeners of your program. God bless everyone. O, yan sabi ni Ate Doti Barita Amansi. Saka pag pinasyaran mo ni sa Congress si Ate Doti, dadarong ka kayo duman sa kakanan dyan sa Congress, abang sisiram kan mga putahe. O, kaya niya ako dahil kung malilingawan ini yung karahayan na pinagtatao sa to. Ni Ate Doti sa Bicol Region, may mga natatabangan. Sabi ni Ate Doti, Idol, bako ngaya kong chief of staff, ngunyan ka na ang probinsyano. Ay, sorry, baka si Atty. Joban. Ayo, sige. Mo Ate, thank you so much sa support and sa, nasa OFC ako ni Congress, nasa office ako ni Congress woman Richelle Singson, kan Ilocos po. Ako. Ay, dyan manggararay pa lang si Ate Doti sa Kongreso, sa Quezon City. Sa opisina po ni Congresswoman Richelle Singson, kan Ilocos. Po ako, sabi niya. Ano daw yan former, Governor Chavit Singson. Agum kayo din, si Congresswoman. Noted po, Ate Doti Barita Amansi. Sino man nagawating sa to? Yaon sa Macau, si Senangani ni Punta Naris, yan. Ay, good morning sa pamilya ni Ate Doti, lalo na duman sa gwapo niyang aki, baga. Sa kamagayon na aki niya, aki pa lang siya ni, ni former Governor Chavit Singson. Si Kato na Maray si Chavit Singson, sa totoo lang, sa Ilocos. Kaya nagpa Ilocos Norte kami, kay banang ko si Mrs. saka itong mga kabats niya sa high school. Aros na pasyaran mi ni yung resort saka ni Chavit Singson duman nagpa Bigan City pangani kami. Tapos na pasyaran mi patong parang Malacanang ni former President Marcos duman. Magayonan pala niya ako ng Ilocos Norte, lalo ng Bigan City. Diyan ko nahiling nadalan itong water fountain dancing, dancing fountain water na may magayon na tugtog. Garo man sana sa Okada, naglaog kami sa Okada Casino. Igwa man naman na dancing water na naggayon na kan tugtog, saka naggayon na kan pagka-design. So tubig, nagbabayli na may iba-ibang color. Garo man Bigan City. Ayan. So congratulations sa ate ha. Sa sa padagos na pag-service sa mga Pilipino sa Office of the Congress. Diyan siya ngunyan sa opisina ni Congresswoman Richelle Singson ng Ilocos Norte. Okay, sa mga congressman, good morning. Daw si Congressman Mix Villaferte? Kung ma-interview ta naman siya sa maabot na aldaw, tayo guwaman night anong mandigdi party gayod sa Tinagba Festival, si Governor Luigi Villaferte
at Congressman Migs Villaferte, magkakaigwaman sindang special na digdi part sa selebrasyong Kantinagba Festival. Garo party, night street party, parang araw kaya Arriba, Pagpit sa 12, Arriba Motocross Competition, Distribution of Wheelchair, Governors and Congressman Street Night Party. Yan, pitsa 12 pala. Kung di garo nasa Davao ako kayo na, dahil ko palang siya ma-interview. Pero mga tugang, sa Bicol Region, ang may pinakadakol, kan ma-interview ko to si Congressman Migs Villaferte, kan sa iyang pre-concert celebration, birthday celebration niya dyan sa Nabua. Ang sabi niya, nagpasalamat siya sa kagurangnan sa Bicol Region, saro siya sa may pinakadakulang budget o pundo ang 5th District of Camarines Sur. Aros 8.1 billion pesos na worth of projects. Kada clan, flood mitigation project. Sa mga flood control project, digdi sa Rinconada niya. Taan Rinconada, one of the basin area ini. Aba, papakaroon ito mga waterways. Papakaroon mga salog. Ipapasiminto ang mga slope protection na ini. Mga pangpangkan, ampangan kan mga salog, sapa. Dangan iguana siyang duwang dredger. Ang saro, yaon sa buwi. Naka-assign ang saro, na-assign sa Nabua. Para rumon ang mga salog. Sa kita may mga salog kita digdi para dire-diretso na po ang sa tuyang waterways sa Bicol River mga tugang. Just imagine dinaog niya pa ang pundo kan 2nd District. Representative na si Congressman El Rey Villaferte ang sa iyang ama. Pero dahil sa tabang ni Congressman El Rey kan sa iyang ama, kaya po mas dakol na nako apong pundo an sa tuya pong representanteng bago digdi sa Rinconada duman sa Kongreso. Kan panahon man ni Congressman Sal Portono, Congresswoman Josal, ining mga tourist road network tadigdi sa Rinconada, napakarayman. Ang accomplishment ninda magagayon dahil sa mga konkretong simentadong tinampo. Ang Iriga Anawan Road. O dahil yan kay Congressman Sal. Kaya palakpakan ta siya, kadakol siyang legacy nawalat. Na orgulyo na napakaray niya ang mga tinampo tadigdi. Ang Iriga Buy Road, ang Nabua Balatan Road, pinakongkreto yan ni Congressman Sal. Ang Iriga Going to Bato, ande lang dyan napatatapos pang portion kan Banwaan nin Bato, baka sa tabang kan ni Congressman Nangonya na Migs, mapadagos na yan sa Canigoblo Luigi. Para itong mga farm to market road sa Rinconada, gabos na masiminto. Just imagine lalong magayon po ang buhi, ang palibot kan Lake Buhi, plano ni Mayor Ray Lacoste na gadon ang tabang ni Nindagob Luigi, Congressman Mig, saka ni Congressman Sandro Marcos, anaki ni President Bongbong Marcos, amigo pala niya ni Mayor Ray. Ang palibot na sa buwi ng Danau, isisiminto na po ang tinampo. Dinagayo na po dawa maglag ka pa dyan ng floating restaurant sa Danau kan buhi Mayor, nagayo na. Ang mangyari po yan as additional tourist attraction, as tourist spot or tourist destination, pasyaron pa kan mga tao. Mabubuhay ang ekonomiya, mabubuhay ang mga negosyante, di ba? So yan sa mga dekalidad na mga project. Dangan iniman sinda Mayor Rex na Oliva kung mangyari man sa iyang term an sa iyang ipinangako during campaign period sa mga taga-Iriga
and public colleges and public hospital. Madagdagan ang mga street sa siyudad kan Iriga na medyo ang street na nagpiperiot. Pero pasensya na kamo palan mga tugang tadawa periot kita digdi dahil sa pakiulay kan mga negosyante, mga vendors na mabuhay man sinda. Pinagtugutan man po sa paagi po nin ordinansa kan Sangguniang Panlunsod na ang kadikit na porsyon na tinampo sa sinto kan Iriga ukuparon mo no kan mga vendors para mabuhay man tatinamaan kita ning pandemic. Kumo tao, kumo may tulak man na nagugutom para magkaigwaman sindang hanap buhay, mabuhay sa Iriga. Kaya po tinugutan man sa paagi ning ordinansa but with limitation period. Matapos lang po ining tinagba kasi ributan baka February 28. Liwat na bakantiho na kan mga vendors, ining mga porsyon kan tinampo sa Iriga na pinaokupar na mo na kaning sadong syudad, tangarig pong mabuhay man sinda. Ngunyan, ito mga motoristang nagungorob-ngorob, tapiriot na nga nga kita sa sinto, pigpapara, pagaramit, papasinsya na po kamo. Gusto parehas manindo sinda na mga vendors na gusto man mabuhay, nadigdi na po nagre-reside sa Iriga City, di ba? Pagbibigayan lang po. Kaya itong mga nagungorob-gorob na mga motorista, lintik ngayong ata period na kita digdig, ginaramit pa imbis kitang maliko na, tamal ang gasolina, maabanti pa kita, dumampa kita sa puro maliko. Kaya as a human na consideration, kung mo kita mga taong gustong gabos mabuhay, asin mapagbigyan, pasensya na po, importante lang po talaga, gabos pagbigyan man. Huwag inagrangay kan mga riding public sa Iriga, lalo na sa mga paralunad sa Taymobile. Aramin na, ugma na kamo. Pinagbigyan kamo kan transport group. Sa Taymobile na ibaba na po ang plete kan pamasahe. But, ma-take effect upon the signing of all concerned na dapat magpirma sa ordinansa o resolusyon na ipinasar for our new fare matrix kan Taymobile sa syudad. Kung dati 16 pesos ang minimum, ngunyan 13 pesos na sana, as in additional na 3 pesos sa sunod na kilometro, as in kumpira pang peso ang masunod sa mga masunod pang kilometrahe. Kaya rin i-required na po ang Committee on Public Utility na pinamamayon ni Konsyala Nicky Lagrimas na kung mapirmahan na ni Mayor, please, magpadukot na kita nin new permitrix sa sa laog kan mga Taymobile, tangarig mahiling tulos kan sa tuyang mga riding public. Asin tabang ini sa tuyang riding public, especially sa mga PWD, sa mga senior citizens and students na makahagad pa nin diskwento sa pamasahe asin naghuros pa ang sendang pamasahe. Dahil po, tika pong maray po niya ng satong ekonomiya. Luay-luay pa sana kitang nakakabangon. Si Presidente Marcos nagpangako na pupurpundo niya naman ng kababayan niya sa ibang bansa, taatubangon niya na ang mga problema para masolusyonan sa Pilipinas. Total, igwa naman yung bilyon-bilyon na pangako sa sakuya. Ang mga bansa na aking pinuntahan, although po ang bansa, ang government, ang pirak, gikan sa kaban kang gobyerno, iyo man simple ang igagasto sa kababiyay man kan sa tuyang presidente. Normal man yan. Kung gusto nito, kamo man maging presidente. Kamo man ang magparabiyahe. Kaya dahil ang parera na nakit. Total, igwaman positive result sa katata-travel sa ibang bansa kan sa tuyang presidente. Bilyon di pesos po ang karibay kan ginastos hali sa kaban kang gobyerno sa kababiyay man kan sa tuyang presidente. May na mga tugang, loy-loy naman akong mapara sa laog kan programa. Salamat po mga tugang sa Induga Boss, lalo na kay Ma'am Duty Ibarreta Amance, kan House of Representatives, sa office po ni Congresswoman Rochelle Singson.
akin ni former Governor Chavit Singson kan Ilocos Region sa iyang pag-sponsor sa toya pong gigibo na live coverage kan Tinagba Festival ngunya na bulan sa siyudad kan Iriga. Ati Doti ibarita man si thank you very much sa million thanks sa imo pong suporta sa RPN DCKI. Sa lado technical, Engineer James Oco. Yaon man sa information si Tony Saison. Yaon man si Rod Pornillos, long time no si Rod. Yaon man si Joanno Di Villa and Rodel Cesar sa transmitter site. Kini po si Joe William. Salamat! Kansendo pong pagantabay, kansendong pag-watching sa kuya pong programa. Standby na po sa masunod na programa.